Saluto a tutti gli en La hojava episodio ne sta che la aliai, fakte gi sta spli che il video tag libro se vi volas. En ti u filmeto i mi faros anonso in pri la canalo au pri mia scienza agado en esperantujo. Uh, kai mi anka uh, uso sti u in filmeto por pri trakti in au aktualajo in ki u ne in das propran filmeton. Do, hodiau kelkai anonsoi. La unua estas es ke que mi kreis Facebook pagon por la kanalo. Ti simple nomi jas Dr. Locho. Sur tiu pagjo vi povas trovi uh, pri la nova filmetoj uh, aŭ pri mia scienca agado. Uh, sed vi ankaŭ povas trovi artikolo en aŭ novajo en Esperanto pri scienco. Do se vi volas resti informita pri la kanalo, uh, ne preŝatu la pagon, mi metos la ligilon en la priskribo sube. La dua annonso temas pri la canalo mem, en ciui filmetoi mi ebligas la contribuoin de la spectantaro por aldoni subtextoin. Subtextoi gravas por du cialoi. La unua estas que ancau surduloi raitas giui la filmetoin, ancau comenzantoi povas besoni subtextoin por compreni la filmetoin. Alia cialo estas que ciam esperantai subtextoin existas, la automata tradukilo de Google povas traduki ilin al iu nacia lingvo kaj tio povas agi kiel bona varbilo uh, por Esperanto uh, au ankaŭ por la enhavo de la filmeto uh, al ne esperantistoj. Do se vi volas helpi, ne hezitu kontribui, fakte estas tre simpla. Vi simple bezonas klaki sur la dentrado en la angulo de la filmeto, kai poste klaki sur subtekstoin kai poste aldoni subtekstoin Jam du filmetoi havas uh, subtextoin, sed via helpo estas uh, por la aliai, cae la venontai episodoi. La tria non so ancau temas pri YouTube. Mi creis liston de filmetoi uh, pri scienso en esperanto, au ciui havas esperantain subtextoin. Tie vi trovos uh, la curso de Amri Vandol pri astronomio, Vi anche utrovos alia in prelego in pristienso en esperanto uh, registrita id um, esperanta i congressoi. Kai vi anche u povos trovi kelka in filmeto en la Franza au la Angla. Uh, sed por qui in mi aldonis donis esperanta in subtexto. Se vi conas filmon qui vi pensas uh, indas esti en la listo, uh, simple metu la ligilon en la commentoi sube, cai mi aldonos gin al la listo. Nu, tio estas cio por hodiau. Dankon por via tento, cai, ciel cutime, se vi shatis la filmeton, uh, shatu gin, diskonigu gin, uh, cai ancau shatu la Facebook padron. Dankon! Tis!